Hai y blant, gobeithio bod chi'n iawn ac yn cadw'n ddiogel. Yn ein gwers lles heddi, ni'n mynd i trafod teimladau, beth yw teimladau a ffaith bod ni'n gallu teimlo sawl teimlad, sawl emosiwn ar yr un amser. Mae'n dibynnu beth sy'n digwydd yn ystod eich diwrnod neu'ch profiadau yn bywyd wedyn sydd yn gwneud i chi teimlo'n gwahanol wedyn. Gawn ni weld pa fath o teimladau ni'n mynd i trafod heddi. Ydych chi gallu dyfalu pa teimlad sydd yn pob fideo? Os na, peidiwch â phoeni, byddwch yn gallu gwrando ar y fideo yma a gobeithio ateb cyn y diwedd. Pob lwc! Yr emosiwn gyntaf fydd hapus. Mae pawb wedi teimlo'n hapus o blaen ac mae pawb yn hoffi teimlo'n hapus. Falle byddwch yn teimlo'n hapus os ydych yn treulio amser gyda'ch teulu, ffrindiau, edrych ymlaen at rhywbeth, neu chi'n mynd i wneud rhywbeth sy'n llawer o hwyl, neu os ydych chi wedi wneud rhywun arall i teimlo'n hapus. Bydd gwên mawr eich wyneb ac mae rai pobl yn gweud bod nhw'n teimlo'n dwym y tu fewn, ac gall corff chi teimlo wedi ymlacio a bod chi'n gyfforddus. Pam ydych yn hapus, mae popeth yn teimlo'n wych. Dwi'n teimlo'n hapus pan dwi allan yn cael awyr iach. Yr teimlad nesaf yw teimlo'n unig. Mae'r teimlad unig, lonely, yn un sydd yn gallu wneud ni'n drist iawn. Falle rydych yn teimlo bod llawer o deimladau nad ydych yn ei deall a dydych chi ddim yn medru trafod gyda neb. Rydw i'n siŵr y bydd lot o pobl wedi teimlo'n unig dros y cyfnod anodd yma, le nad ydych wedi gweld eich teuluoedd a'ch ffrindiau. I helpu eich hunan pan yr ydych yn teimlo'n unig, gallwch trio wneud ymarfer corff fel yoga neu mynd mas am dro, rhoi galwad i ffrind neu rhywun o'r teulu, falle trio coginio rhywbeth newydd, unrhyw beth ydych yn mynd i fwynhau wneud. Mae'n beth rhyfedd i ddweud, ond rydw i weithiau yn teimlo'n unig yng nghanol torf fawr o bobl. Byddai'n gweld plant yn chwerthin y chwarae, hen bobl yn eistedd a sgwrsio, a ffrindiau yn hapus i gwrdd â'i gilydd. Dyna pryd fyddai'n sylweddoli fod angen cwmni arno ni gyd, rhywun i siarad gyda nhw, a dyna pryd fyddai'n ffonio ffrind am chat. Yr teimlad nesaf yw pryderus. Mae'r teimlad pryderus yn meddwl worried yn Saesneg. Yr ydych falle yn teimlo bod rhywbeth ddim yn iawn. Falle rydych chi'n cael trafferth i cysgu, poeni am rywun, pryderu am brawf, neu siarad y flaen y ddosbarth, neu hyd yn oed pryderu am fod yn sâl. Pam yr ydych yn teimlo pryderus, efallai byddwch yn teimlo fel crio neu gyda bol a tost. Gallwch chi helpu eich hunan trwy newid eich meddwl i newid yn negyddol i'r positif ac i gwynebu'r pryderon. Os gallwch egluro beth yw eich pryderon ar sut mae fe'n teimlo'n eich corff, bydd yr oedolyn gallu helpu chi ac eich cefnogi. Wy'n teimlo'n bryderus pan dwi'n cwrdd â rhywun am y tro cyntaf. Un o'r pethau cyntaf sy'n mynd trwy fy meddwl yw falle pa fath o argraff ydw i'n mynd i gael ar y person yna. Ydyn nhw'n mynd i hoffi fi? Ydyn nhw'n mynd i farnu falle fy mhersonoliaeth, golwg ac yn y blaen. Felly mae'r holl beth yma yn mynd trwy fy meddyliau sy'n arwain ymlaen wedyn i neu fi dim bach yn nerfus. Felly dyna un o'r pethau sy'n gwneud i fi deimlo'n bryderus. Y teimlad nesaf yw teimlo cyffrous. Mae'r teimladau cyffrous yn go debyg i'r teimlad hapus, ond gyda'r teimlad cyffrous, rydych yn edrych ymlaen at rhywbeth yn eich dyfodol. Falle byddwch yn edrych ymlaen at roi cwtsh i'ch teulu neu ffrindiau nad ydych wedi weld am amser hir. Dwi'n siŵr bydd lot mawr o chi yn cyffrous iawn i fynd nôl i'r byd chwaraeon fel pêl-droed, rygbi a phêl-rwyd. Weithiau mae teimlad cyffrous yn gallu wneud i chi teimlo fod pili palan dawnsio rownd eich stwmog, a byddwch yn ddim yn gallu stopio gwenu. Helo blant, rwy'n teimlo'n gyffrous iawn pan dwi'n cael par o sgidiau newydd. Helo blant, rydw i'n teimlo'n gyffrous ar noswyl Nadolig. Dwi'n ffeindio'n anodd i cysgu wrth feddwl am y ddathliadau sydd i ddod. Rydw i hefyd yn teimlo'n gyffrous i fod nôl yn yr ysgol cyn bo hir, ar ôl y cyfnod clo yma. Dwi'n methu aros i weld chi gyd. Y
Y teimlad nesaf yw ofnus. Mae'r teimlad ofnus yn un bach anodd iawn sydd yn emosiwn cryf i chi fel plant ac i ni fel oedolion. Efallai mae rhaid i chi siarad o flaen y dosbarth. Ydych chi wedi mynd ar goll yn ar farchnad neu ydych wedi cael hyn llefau, nightmares yn y nos. Mae yna llawer o bethau gallwch fod ofn o. Y ffordd yr ydym yn delio gyda'r teimladau yma sydd yn bwysig. Mae'n bwysig i siarad ag oedolion am eich pryderon a gallen nhw helpu chi ddatrys nhw. A byddwn nhw'n neud i chi teimlo'n well ar y pen draw a byddech wedyn yr pryderon yn diflannu. Yn eich corff, gallwch teimlo bod eich bola mynd rownd a rownd a gall teimlo bod eich calon yn curo'n cloi iawn a gwneud i coesau chi weithiau teimlo fel jeli. Ofnus. Beth yw ofnus? Wel, ofnus yw teimlad dydych chi ddim yn hoffi. Rydw un ofnus o'r tywyllwch. Y teimlad nesaf yw teimlo tym bach yn swyl. Rydw i'n siŵr bod pawb wedi teimlo'n swyl o blaen. Efallai roeddech wedi teimlo'n swyl ar eich diwrnod cyntaf yn ysgol neu'n cwrdd â rywun newydd am y tro cyntaf. Mae'n galed weithiau i cyfathrebu beth yr ydych yn eisiau gweud pam yr ydych yn teimlo'n swyl. Pam yr ydych yn teimlo'n swyl falle byddwch yn chwysu a eisiau cuddio neu cerdded i ffwrdd. Gallwch ddysgu cwpl o ymarferion anadlu i helpu chi teimlo'n well ac i siarad â rywun chi'n ymddiried ynddo. Helo bawb, dwi'n teimlo bach yn swyl weithiau pan dwi'n cwrdd â pobl newydd neu dod i nabod pobl newydd, yn enwedig pan fi ar gwrs gyda'r gwaith neu falle cyfweliad neu rhywbeth fel yna. Y teimlad swyl. Mae pawb rhywpryd yn ei bywyd yn teimlo'n swyl. Fi wedi bod yn swyl llwyth o weithiau yn bywyd i. Er enghraifft, o'n i'n teimlo'n swyl pan o'n i'n ysgol, oedd rhaid i fi cyflwyno gwaith. O'n i'n swyl pan o'n i'n cwrdd â pobl newydd. Dal yn teimlo'n swyl yn siarad o flaen chi weithiau yn y dosbarth. Mae'n iawn. Mae oedolion dal yn teimlo'n swyl a mae plant yn teimlo'n swyl. Pan bod chi'n swyl, bod chi'n teimlo'n nerfus, a falle neu ansicr efallai, oherwydd gallu bod yn sefyllfa newydd, fel cwrdd â pobl newydd, neu fel unrhyw sefyllfa o sefyll o flaen y dosbarth a cyflwyno gwaith, neu bod yr athrawes neu athro yn gofyn i ti ateb y cwestiwn. Mae pawb rhywpryd yn teimlo'n swyl. Y teimlad nesaf yw teimlo'n sâl. Mae teimlo'n sâl yn deimlad ofnadw a ddim yr un y gallen ni reoli gan fod ein corff yn ymladd salwch. Mae'r teimlad sâl yn gallu cynnwys pen neu bola tost, frech eir, gwddwg tost a llawer o bethau arall. Ond rydych chi'n ffodus iawn i gael teulu a ffrindiau ac athrawon sy'n eich edrych ar ôl chi yn dda iawn pan ydych yn teimlo'n sâl. Mae teimlo yn sâl, dych chi ddim yn gallu reoli hwnna mewn ffordd. Mae'n dod drostoch chi pan chi'n teimlo'n sâl, pan ych chi'n dost, pan chi ddim yn teimlo'n hwylus, falle bod anwyd ych chi, neu mae peswch ych chi'n teimlo'n flinedig, hwnna'n golygu bod chi'n teimlo'n sâl. Y teimlad nesaf yw teimlo'n blin. Mae'r teimlad blin yn weithiau'n anodd i reoli. Gallwch teimlo'n flin drwy'n teimlo bod neb yn gwrando arnoch chi, rhywun yn gas i chi, mae rhywbeth anheg wedi digwydd neu bod chi wedi cael y bai am rhywbeth nad oeddech wedi ei wneud. Gyda teimladau flin, mae'n deimlad yn dod yn sydyn a cyn bod chi'n meddwl rydych wedi gweud neu wneud rhywbeth rydych yn teimlo'n euog am nawr. Efallai byddwch eich corff yn dyn, neu rydych chi eisiau crio, efallai bod eich gwyneb wedi sgriwio i fyny, y dernau'n gwasgu'n dyn, a rydych chi'n agor eich ceg ac yn gwyddi. Y peth gorau i'w wneud pan ydych chi'n teimlo'n flin yw i cael amser i ymlacio neu awyr iach ac wedyn trafod ar hyn a oedd wedi cynnyrfu chi lan ac ymddihiro gan gweud rwy'n flin. Helo, mae teimlad blin, teimlo yn flin, yn gallu dod drostoch chi'n gyflym dros ben. Gallu fod yn rhywbeth bach sydd yn achosi chi teimlo'n flin, neu chi teimlo'n grac, felly bod chi'n colli tymer, bod chi'n mynd yn goch tu fewn, ond mae'n gallu cael ei reoli'n eitha rhwydd hefyd. Yr teimlad nesaf yw
teimlo'n drist. Mae pawb yn gallu teimlo'n drist weithiau. Efallai eich bod wedi colli tegan, anifail anwes, neu mae rhywun yn eich teulu wedi marw. Mae'r teimlad yma'n gryf iawn oherwydd rydych yn gwelysiau nhw'n fawr iawn. Mae rai pobl yn teimlo'n drist oherwydd mae rhywun wedi gwneud rhywbeth neu gweud rhywbeth cas i nhw. Neu mae rhywbeth ddim wedi mynd y ffordd o'n nhw angen. Weithiau pam rydych yn drist, mae eich llyged yn llanw lan gyda dŵr i creu dagrau sydd yn rhedeg lawr eich bochau. Falle byddwch yn gallu teimlo'n isel, mae calon chi'n teimlo'n drwm, a hefyd falle byddwch yn teimlo'n bod ddim egni gyda chi. Ond cofiwch, dydy'r teimlad yma byth yn par am hir. Pethau sydd yn gallu helpu yw siarad â rhywun, cael cwtsh, neu mynd am dro i cael awyr iach. Rydw i yn drist. Pa mae fy mhlant i, Mali ac Ian a Lles yn cwmpo mas ac yn gas i'w gilydd. Fi'n teimlo yn drist achos mae Lego wedi dorri. Ac y teimlad ola yw teimlo'n balch. Mae balchder yn teimlad arbennig lle chi'n cymryd pleser yn cwblhau rhywbeth. Cwbl o'n greifftio o deimlo'n falch yw gorffen eich gwaith ar amser, tynnu llun arbennig, ennill rhyw twrnament chwaraeon neu dysgu sgil newydd. Byddwch yn gallu sefyll yn hyderus gan gwybod yr ydych wedi llwyddo i gwblhau neu gyflawni rhywbeth arbennig. Byddwch yn gwenu o glist i glist ac eisiau rannu gyda phawb yr ydych yn gwybod. Rwy'n yn falch i fod adref yn ddiogel gyda fy nheulu. Wrth glywed a gweld sut mae'n teimladau newid o ddydd i ddydd a sut mae'n effeithio ni, mae'n bwysig i ddod i nabod fel yr ydych yn teimlo a dod i enw ar y teimlad. Bydd yn galluogi chi datblygu sgiliau emosiynol a chymdeithasol trwy trafod sut ydych yn teimlo a beth sydd yn ymlaen i chi mwyn cael eich cefnogi yn y ffordd gorau. I orffen, dyma Mrs Lewis yn dangos i ni fel i cyfathrebu ein teimladau trwy defnyddio iaith yr arwyddion. Diolch am wrando, hwyl fawr! Fy ddined eleni yw i ddysgu mwy am iaith yr arwyddion. Hoffech chi ddysgu gyda fi? Hwna'n rhywbeth newydd i fi hefyd, felly rydym yn dechrau dysgu gyda'n gilydd. Helo! Sut wyt ti? Helo! Sut wyt ti? Sut wyt ti? Rwy'n hapus. Rwy'n hapus. Rwy'n hapus. Rwy'n drist. Rwy'n drist. Rwy'n drist. Rwy'n grac. Rwy'n grac. Rwy'n grac. Rwyf wedi blino. Rwyf wedi blino. Rwyf wedi blino. Rwy'n gyffrous. Rwy'n gyffrous. Rwy'n gyffrous. Nawr, os mae rhywun yn gofyn i chi, helo, sut wyt ti? Fe allwch chi ateb drwy ddweud, rwy'n hapus, diolch.